Airplane. Airplane. Ano yan? Ano yan? Airplane. Ano yan? Oh, naglipad na? Aeroplano. Ano yan yang? Airplane. Aeroplano. Aeroplano. Ayan na na, nagalipad, malaki. Hala. Kalaki-laki. Rinig mo? Yan ayun. Kalaki-laki. Airplane. Hala. Kalaki-laki. Kita mo? Nakita mo? Kita mo? Saan? Turo mo nga. Kalaki-laki. Sabihan mo si Tito, Tito may airplane. Tito, malaki. Kita ni Ria. Sabihan mo si Tito. Tito, nakita ni Ria ang airplane. Hala, kalaki-laki. Doon ka sakay si Mama. Sabihin mo. Yun, si Mama nagsakay sa airplane. Ano sabi mo? Si Mama nagsakay sa airplane. Si Mama, sabihin mo nagsakay. Si Mama nagsakay sa airplane. Hala, nagsakay si Mama. Si Mama nagsakay sa airplane. Malaki doon, ang airplane doon. Sa malayo naglipad. Naglipad si Mama. Wow, nagsakay si Mama sa airplano daw. Wow. May dala yung gatas si Mama. Yang. May gatas dala si Mama. Gatas tapos tubig. Di ba sabi mo gatas tubig? Mawalaki? Anong waki? Malaki. Malaki. Tiget yang.